Ih hnoi hoc-dauh naaic hnangv nor, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc. Mbuo gorngv ndaauv gorqv zeiz nyei, mv baac yie jiez gorn yie oix doqc orqc, da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc ndaangc. Liuz wuov deix maaih maanc daaih doqc jienv mingh hnangv nor. Mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Mbuo mangc ziangh zaang nyei, mv baac jiez gorn yie doqc da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx se dongh naaiv orqc. Mbuo zaangc nangh nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz gorngv naaiv benx siouc kouv nyei zipv hnangv norm baav dorngx orqc. Mv baac mbuo orn-lorqc yiem Yesu Giduc weic zuqc ninh nangh daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc deix orqc hnangv nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei njoux en, meih nyei domh en-zingh bun taux yie mbuo, weic yie mbuo zuiz-mienh ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv daan hnangv, zuqc zaangx jienv, zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi ninh nangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, yie mbuo sienx gengh maiv lamh longc. Mv baac zien sic hnangv Baulo gorngv nor, zien sic se Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih. Yie mbuo za'gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo zaangc nyei, ziangh jienv nyei Njoux Ziouv. Weic Ziouv nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh daic mingh, maaih hnoi yie mbuo aengx duqv nangh daaih, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx. Ziouv aac, meih ganh gorngv meih se dongh bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Lungh ndiev mienh camv ninh mbuo zaangc nyei zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo zaangc, yie mbuo zaangc dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, zien wuov dauh Yesu, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo sienx kaux Yesu gorngv nyei waac. Yie mbuo sienx kaux Yesu laengz nyei waac. Yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Maaih hnoi meih aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Sortv yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc yie mbuo daic, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Yie mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv Ziouv daaih da'nyeic nzunc, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv hnangv nor, Zaangc Diex, sienx Ziouv mienh, meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac Ging-Sou ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie nzuih gorngv nyei waac mv pien yaac mv pien meih nyei Ging-Sou, bun kuv fienx, Zaangc Diex, mv daan dongh bun taux zueiz jienv naaiv nyei mienh haiz taux zien kuv fienx, mv baac bun ninh mbuo zipv kuv fienx, yaac bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem ninh mbuo zipv nyei kuv fienx, weic kuv fienx nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang orqc, Baulo ninh gorngv mengh nyei yaac gorngv muonc nyei, taux Yesu daic aengx nangh daaih liuz, sienx Yesu nyei mienh daic liuz aengx nangh daaih hnangv haaix nor. Yesu daic aengx nangh daaih se maaih zorng-zengx camv orqc, yiem fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv zuqc cai weic zuqc mienh ninh mbuo fiev Ging-Sou ziangh hoc ninh mbuo haiz taux Ging-Sou nyei waac ninh mbuo haih naaic taux dongh ziangh jienv nyei mienh. Mbuo zuqc naaic taux orqc, Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic. Mbuo yaac oix naaic taux daic liuz aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Liuz wuov sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx kuv fienx orqc, kuv fienx se Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaic mbuo sienx nyei fai? Yesu naaic taux orqc, se gorngv Yesu mv daic, ninh yaac mv nangh daaih nor, mbuo maiv hnoi duqv njoux. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh maiv lamh longc weic zuqc Yesu ganh gorngv ninh oix daic, ninh oix nangh daaih. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx kuv fienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se orqc mbuo nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx fim gorn-ndoqv. Se gorngv sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv sienx gorngv Yesu daic liuz, mv sienx gorngv Yesu nangh, mbuo sienx naaic maiv lamh longc. Mv baac Yesu Giduc oc, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic naaiv sienx Yesu mienh oc, weic naaiv Yesu daic aengx nangh daaih jienv haic nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv yie gorngv oc, lungh ndiev ninh mbuo dingh jienv jangx taux naaiv oc. Baac lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo dingh jienv jangx taux Yesu doz benx da'baamh mienh. Ninh mbuo yietc dingh jienv oc, yietc nongc yietc hnoi jangx taux Yesu daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih. Yie aqc duqv hnamv duqv zaaic oc, mbuo sienx Yesu mienh. Mv zeiz gorngv hnangv hnoi jienv oc, weic zuqc hnangv hnoi jienv nyei bun taux sienx Yesu mienh. Mv baac se gorngv yietc hnoi naaic ninh mbuo nongc daaih gengh jienv nyei bun taux mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh. Mbuo mv oix mingh haaix doz, mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv oix mingh lorz Tin-Hungh naaic, aqc duqv hnamv taux gorngv mbuo gengh sienx dongh dauh Tin-Hungh nyei aqv. Naaiv gengh zien nyei mbuo mangc taux Ging-Sou nor, lungh ndiev hnangv yie gorngv mbuo jaax haaix daux gaux oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv jangx taux gorngv, ninh mbuo zungv hiuv duqv taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh nyei oc, mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih zorng-zengx camv gorx bun taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc naaic, mienh haiz gong-zoh mbuo gorngv Ging-Sou fai ninh mbuo douc doz nyei ziangh hoc naaic, gorngv Yesu daic liuz nangh daaih naaic oc, mienh oix hiuv duqv nor naaic dongh ninh mbuo buatc nyei mienh, weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih deix mienh zoux zorng-zengx. Yesu daic oc, maaih mienh camv nyei buatc, ninh nangh daaih yaac maaih mienh camv nyei buatc. Hnangv naaic mienh zuqc mv cai taux nyei aqv. Ih gitv lungh ndiev maaih mienh cai gorngv, O, Yesu daic nangh hnangv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv zuqc cai, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih zorng-zengx camv gorx buatc Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo jangx jienv oc, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv oc. Mbuo buatc taux mingh taux zouv mingh, fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei jienv ninh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh, gorngv daaih mangc mienh an ninh wuov norm dorngx maah! Matv^tai Sou 28 zaang da'5 yiemc taux da'10 yiemc, mbuo buatc cing nyei oc, gorngv taux naaiv. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Yesu zuqc daic, Yesu nangh daaih. Yesu ganh gorngv ninh daic da'faam hnoi aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh gorngv nyei waac mv zien mi'aqv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh ei jienv ninh gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo haih kaux wuonv ninh nyei waac. Mv daan gorngv deix i dauh sieqv dorn duqv buatc hnangv, Simon Bide buatc Yesu nangh daaih yiem Lugaa Sou 24 zaang 34 yiemc. Maaih i dauh sai-gorx yangh jienv jauv mingh buatc Yesu nangh daaih caux Yesu gorngv waac, ninh zungv mengh baeqc cuotv liuz Yesu gorngv mengh mbuox ninh mbuo nqa'haav oc, bun cing Yesu nangh daaih yiem Maako Sou 16 zaang 12 yiemc. Maaih 11 dauh sai-gorx ninh mbuo buatc oc, norm ziangh hoc naaic Tomatv yiem wuov, mbuo jangx duqv Tomatv gorngv ninh mv zingv duqv buatc jienv, buoz mv duqv huo nor ninh zungv mv sienx. Lugaa Sou 24 zaang 36 mingh taux 43 yiemc. Liuz wuov nzunc hnoi Tomatv yiem jienv oc, maaih 12 dauh sai-gorx ninh mbuo aengx buatc Yesu aengx daic liuz nangh daaih. Maako Sou 16 zaang 14 yiemc. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc maaih siec dauh sai-gorx ninh mbuo yiem wuov Gaa^li^li Koiv-Hlen ninh mbuo yaac buatc Yesu. Yo^han Sou 21 zaang da'1 yiemc taux 24 yiemc. Liuz wuov nzunc hnoi oc, 500 lengh mienh oc, 500 lengh mienh, ninh mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh dongh ninh mbuo fiev Ging-Sou coc, maaih mv deix mienh corc ziangh jienv nyei, maaih deix daic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc. Maaih eix leiz gorngv oc, dongh haiz ih zanc dongh Baulo fiev Ging-Sou coc naaic, maaih deix ninh mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih, maaih deix daic mi'aqv, mv baac maaih deix corc ziangh jienv nyei, ninh mbuo haih mingh naaic duqv deix. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, maaih zorng-zengx camv gorx gorngv taux gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Meiv Guoqv waac naaiv gorngv naaiv benx historical facts. Naaiv mv zuqc cai taux nyei, cuotv daaih hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv, mbuo sienx, mbuo yaac zipv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv mbuo nyei kuv fienx oc. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Ih hnoi naaic mbuo buatc cing nyei gorngv weic haaix nyungc Yesu zuqc daic. Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc, ninh nangh daaih nyei mouz deic naaic haaix nyungc, ninh nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo, nangh daaih liuz nor maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Mv daaih hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, naaiv naaic mbuo nyei kuv fienx. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx naaiv dongh naaiv oc. Mbuo mbuox mienh kuv fienx naaic mv zeiz gorngv taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv baac gorngv taux naaiv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic hnangv nor. Da'yietv jiex wuov nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu daic nyei mouz deic, Yesu zoux haaix nyungc oix zuqc daic, ninh daic naaic weic haaix nyungc. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc oc, yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac buangv nzengc. Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuox mbuo Yesu daic weic haaix nyungc. Yie oix saauv deix bun mbuo mangc oc. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic div mbuo oc. Da'yietv jiex nyungc, I^saa^yaa Sou 53 zaang da'10 yiemc, Ziouv longc ninh zoux ziec fieqv zuiz nyei ga'naaiv oc. Ziouv longc oc, mbuo buatc taux ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ninh daic div mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo, paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv nor, ninh daic div mbuo nyei hnangv nor, mbuo buatc taux dauh doix mienh zoux zuiz, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc. Saeng-kuv nyei nziaamv haih gomv zuiz hnangv, mv haih fiqv, mv haih nzaaux, mv haih fioux mbuo nyei zuiz. Liuz ninh mbuo hnyangx-hnyangx zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic div mbuo, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, Yesu daic weic longc ninh nziaamv zuoqc mienh nzuonx. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem loz-ngaengc waac. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic benx fangx nuqv taux Yesu Giduc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Sortv mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc oc, domh sai mienh oix zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec. Mv baac deix nziaamv naaic nuqv taux Yesu Giduc oc, benx ba'gi yungh dorn. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 20 yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh ginv Giduc daaih. Aengx taux naaiv deix ih nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc, Yesu daic longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem Hipv^lu Sou da'juov zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu nziaamv mv liouc cuotv daaih, Yesu mv nangh daaih naaic, mbuo mv duqv cing-nzengc nyei Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux saeng-kuv naaic ninh haih gomv nziaamv hnangv, ninh mv haih fioux, ninh mv haih nzaaux. Kungx Yesu Giduc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv haih fioux mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, daic, Yesu daic liuz nangh daaih ndongc naaiv jienv bun taux mbuo. Mbuo nyei gorn-ndoqv naaic dongh naaiv oc. Yesu daic weic zoux ziec nyei ga'naaiv oc. Ging-Sou naaiv gorngv Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Yiem Lomaa Sou da'faam zaang 25 yiemc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Naaiv gorngv leiz nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu daic weic div mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu oc, duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv maaih baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv jiex gorngv mengh nyei, jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem loz-ngaengc waac yiem dauh doic mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux lungh ndiev mienh. Hnangv nor nor, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh taux ziepc nzaangc jaax, norm dorngx mbu'ndongx nor, yiem loz-ngaengc waac mienh, tin deic douh nyei mienh mingh taux ziepc nzaangc jaax mienh, ninh mbuo oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac, gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac ninh mbuo duqv njoux oc. Sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mbuo duqv njoux. Sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax oc, Yesu daic liuz, Yesu zoux ziangx gong nzoih zunh mi'aqv oc. Yiem naaic daaih ih jaax hnoi taux ih zanc oc, mbuo sienx gorngv Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv njoux. Naaiv naaic njoux en hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mengh nyei. Yesu daic oc, weic bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Zaangc Tin-Hungh horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Hnangv nor, mbuo zuiz-mienh naaic mbuo caux Zaangc Diex maaih nqaeqv, weic zuqc zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv. Zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx ninh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor caux ninh horpc hnyouv. Naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 19 yiemc. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic weic mietc zuiz nyei fiem-fingx. Mouz laanh mienh se zuiz-mienh benx buo nyungc. Mbuo zoux zuiz-mienh oc, Yesu daic yiem nzaangc jaax mietc mbuo nyei zuiz oc, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic buo diuc. Da'yietv diuc oc, mbuo ganh ginv zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yiem da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc. Da'nyeic diuc oc, zuiz nyei gorn-ndoqv yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa oc zoux buonv, Naaiv yiem Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc, weic zuqc ninh mbuo zoux buonv, dauh doix mienh ninh mbuo zoux dorngc, mouz laanh mienh dorngc, dauh doix mienh zuqc daic oc, mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac maaih dauh zoux horpc, Yesu Giduc oc. Corc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo zuqc caux ninh horpc hnyouv. Da'faam nyungc oc, mouz laanh mienh oc, mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Mv daan gorngv weic mbuo ganh ginv nyei zoux nyei zuiz, zuiz nyei gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei buonv. Da'faam nyungc, zuiz nyei fiem-fingx. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang 5 yiemc. Ging-Sou gorngv oc, mbuo yiem maa nyei ga'sie hnangv, mbuo zungv benx zuiz-mienh. Mouz laanh mienh oc, mbuo maaih zuiz, mbuo zoux zuiz fiem-fingx. Cuotv liuz Yesu oc, cuotv liuz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mv haih mietc zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc mbuo daic yiem zuiz hnangv mbuo ziex wuom nyei ziangh hoc bun benx fangx hnangv nor. Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax zoux nyei zuiz. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nor, ninh guangc dongh ndaangc yiem ziepc nzaangc jaax ninh mbuo sienx gorngv ninh oix daaih njoux ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu hnangv naaic, yiem ndaangc yiem ziepc nzaangc jaax Yesu mv gaengh daaih yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo sienx haaix nyungc oc? Ninh mbuo yaac zuqc sienx Yesu Giduc oix zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu daic weic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 10 zaang 4 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh, ninh gorngv weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Ninh daic yietc nzunc oc, yietc liuz oc, yietc liuz ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei. Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc gorngv, Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Lomaa Sou 3 zaang 25 gorngv, Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mbuo muangx longx naaiv, zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux nor, mbuo zuqc sienx Yesu se duqv njoux oc. Hnangv nor yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, ndaangc 2000 hnyangx nyei mienh oc, dongh ninh mbuo mv gaengh maaih Yesu, Yesu mv gaengh doqc benx dauh baamh mienh, ninh mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Ninh mbuo yaac zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn Yesu daaih njoux. Ninh mbuo zuqc sienx naaic duqv njoux. Liuz, yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo duqv njoux. Naaiv hnangv nor, jangx jienv duqv njoux naaic mv zeiz nzamc mv deix waac nyei. Mbuo lorz mv duqv buatc yiem naaiv Ging-Sou gorngv meih gorngv mv deix waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nor, mbuo zuqc duqv njoux oc. Mv zeiz gorngv nzamc mv deix waac nyei. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc sienx kuv fienx oc. Mbuo sienx kuv fienx, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong. Hnangv nor, corc mbuo zipv ninh zoux nyei gong nor, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv mbiuv naaic hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv meih dorh jienv yie gorngv deix waac liuz naaic yie sienx Yesu mi'aqv. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv gorngv deix waac nyei oc, mv baac ninh mv sienx Ging-Sou daaih Yesu. Maaih dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou zungv hnangv nor, ninh zoux faatv nyei mienh, zoux mienv nyei mienh. Mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh gorngv ninh sienx Yesu. Mienh ziouc wuom leiz, ninh gorngv ziouc wuom leiz. Ninh buatc singx ninh zoux gong mbuoqc horngh sic, ninh gorngv ninh dorh nyaanh mingh maaiz singx ninh mbuoqc horngh sic. Bide gorngv mbuox ninh oc, mv dauh zoux faatv nyei mienh, meih oix zuqc caux meih nyei jiem nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux oc. Sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux nyei mienh. Zeiz nyei, ninh gorngv deix waac nyei, ninh zuotc jienv mienh gorngv zeiz oc, ninh ziouc wuom nyei leiz nyei, mv baac ninh mv duqv njoux. So camv nyei oc. Weic naaiv Yesu daaih gorngv, maaih mienh camv gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gorngv, Zinh ndaangc yie zoux naaiv zoux wuov, yie nyiemc naaiv, yie nzamc mv deix waac, yie gan jienv deix waac oc. Mv baac Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu daic weic zuiz, mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh oc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Ging-Sou daaih Yesu hnangv nor. Yesu oc, mv daan gorngv hnangv daic weic dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc oc, mbuo buatc nyei oc, mienv nduov dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz oc, dingc baamh mienh nyei zuiz, dingc mienv nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Saadaan, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix zuqc nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Jangx jienv oc, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux liuz zuiz, dauh doix mienh, Tin-Hungh mbuox Aa^ndam caux Haawaa mbuo zoux liuz zuiz, mv baac yie oix bun yie nyei Dorn njoux mbuo oc. Yiem naaic mingh taux ziepc nzaangc jaax ninh mbuo sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Yiem ziepc nzaangc jaax mbuo buatc oc, Yesu daic, mienv laaic duqv ninh hingh mi'aqv oc. Yesu nangh daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv daic nyei qaqv, daic nyei limc, hnangv mbuo baaux nzung nor, daic nyei limc ndoh mv jienv, daic nyei qaqv ndoh mv jienv, weic zuqc Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Naaiv yietc nyungc sienx Yesu mienh mbuo buatc oc, yietc nyungc jienv nyei mv zaang Ging-Sou naaiv, zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc zaah longx nyei. Yesu ninh ganh njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv oc, ninh zuqc daic liuz ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo wuov deix yaac mv zien mi'aqv. Yiem Maako Sou 8 zaang 31 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv, Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh, bieiv nyei mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Maako Sou 8 zaang 31 yiemc. Yesu ganh gorngv oc, ninh oix zuqc mienh daix daic, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc, Baulo ninh dau taux mienh naaic taux sienx Yesu mienh, daic mingh nyei mienh, bun cing gorngv Yesu daic nyei mouz deic naaic ndongc haaix jienv. Mbuo hiuv duqv caux Yesu daic liuz Yesu nangh daaih. Baulo ninh gorngv hnangv nor, sienx Yesu mienh daic liuz mienh ni hnangv nor. Baulo dau taux naaiv, ninh hnangv nor gorngv daic liuz nyei mienh hnangv nor oc. Baulo ninh dau taux, Yie mbuo zunh kuv fienx gorngv, Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih wuov nyungc. Yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh? Mbuo haih jiex maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh gorngv, O, sienx Yesu mienh daic liuz mv baac ninh mv nangh maiv lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yesu daic liuz nangh daaih, sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv naaiv benx kuv fienx oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic naaic mbuo liuc leiz naaic jienv gormx fungc aqv. Mv zeiz gorngv goiv aav dauh duqv nyei, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo maaih zinh nyaanh mbuo zoux longx-longx nyei zoux weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, maaih deix fungc haih gorngv mienh daic liuz mv baac mv nangh daaih. Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv nangh daaih nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Naaiv nyungc ga'naaiv waac naaic naaiv ninh ganh dau mi'aqv nyei. Naaiv meih mv zuqc dau, ninh ganh waac ninh ganh dau mi'aqv oc. Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo yaac nangh daaih.